Hepinize merhaba. Bugün ı sesini öğreneceğiz. I. Ama bugün ı sesini öğrenirken yazarak öğrenelim istedim. Bakın ekranda arılar kahvaltı sonrası bal tabağında kalan balları yemeye gelmişler. Çiçeklere de konup oradaki tatlı olan, faydalı olan kısımları alıp kovanlarına götürüp bal yapıyorlar. Arı kelimesini heceleyelim. Arı. Şimdi arı kelimesini yazalım. Yazarak ı sesini de öğrenelim. Önce sesleri sırasıyla çıkarıyoruz. Arı. Önce a sesi çıkıyor bakın. Arı derken a'yı yazalım. Sonra tekrar sesleri sırasıyla çıkaralım. Şimdi r sesi çıktı. Onu da yazalım. Arı. İşte bu ı. I sesi, I harfi düz bir çizgidir. İnek derken ilk harfimiz, ilk sesimiz İ sesiydi. İ noktalı düz çizgi. Ama I noktasız. Yani İ harfinin noktasız hali I harfi, I sesidir. Noktalı olan düz çizgi I, noktasız olan I. İ, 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 I. Bu büyük I. Bu da küçük I. Arı kelimesine yeniden dönelim. Bakın A sesini, R sesini daha önce öğrenmiştik. Ar oluyordu. Ama yanına ı geldi. Arı oldu. Arı. Sesleri sırasıyla çıkararak okuyoruz. Arı. Arı. Bakın bu da ayı yavrusuyla beraber. Şimdi de birlikte ayı yazalım. Sesleri yine sırasıyla çıkarıyoruz. Ayı. Önce A çıkıyor. A'yı yazıyoruz. Ay sesi çıkıyor. Y sesini de yazalım. Sonra da ayı I sesini yazıyoruz. Şimdi okuyoruz. Ayı. Heceleyerek okuyalım şimdi. Ayı. Ayı. Bakın arı derken de ayı derken de kelimenin sonunda ı sesi çıkıyor. Ayı. Arı. Yes! Şimdi de öğrendiğimiz bu sessiz harflerin yanına ı sesini getirerek iki harfli heceler yapalım. Ama önce bu sessiz harflerimizi tekrar bir okuyalım. L, m, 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 t, t, y, y, r, r. Sessiz harflerimizin küçük harf olanlarını aldık. L sesinin yanına ı'yı getiriyoruz. L. K sesinin yanına ı'yı getiriyoruz. K. N sesinin yanına ı'yı getiriyoruz. N. M sesinin yanına ı'yı getiriyoruz. M. T sesinin yanına ı'yı getiriyoruz. T. Y sesinin yanına ı'yı getiriyoruz. Y. R sesinin yanına ı'yı getiriyoruz. R. Bakın çocuklar, öğrendiğimiz sessiz harflerin sonuna ı sesini getirince işte bu heceleri elde ettik. Tekrar okuyoruz. L, K, N, M, T, Y, R. Çocuklar, bu iki harfli heceleri üç harfli heceye dönüştürelim mi? Yes! Hadi gelin bakalım. Hepsinin sonuna bir l sesi getirelim bakalım. Üçlü hangi heceler oluşacak? L hecesinin yanına l gelince l. Devam ediyoruz okumaya. Kıl, nıl, mıl, tıl, yıl, rıl. Bu
hecelerin sonuna şimdi de k sesini getirerek heceleri okuyalım. Lık, kık, nık, mık, tık, yık, rık. Çocuklar, siz de öğrendiğimiz diğer sessiz harfleri bu hecelerin yanına getirerek üçlü heceler yapın, olur mu? Yes! Bakın çocuklar. Bir anne tavşan. Bakın burada. Yavrusu diğer tarafta kalmış. I harfi var yanında. I harfinden yardım istiyor. Yavrumu bana getirir misin diyor. Götürelim mi? Yes! Hadi götürelim. Ama I harfi bu yoldaki kutucukların içindeki sessiz harflerin önüne gelerek gitmesi lazım. O soldan giderken sağdan da yavru tavşan onunla beraber gidecek. Hadi bakalım. I harfi atlıyor, atladı. Yavru tavşan da atlıyor. I sesinin önüne I geldi bakın. Il oldu, il. Şimdi de k kutusuna atlamaları gerek. Evet, atladı. Bakın çocuklar, I harfi atlayınca diğer kutuya hemen yavru tavşan da atlıyor. K sesinden önce I gelince bakalım ne oldu? Sesleri sırasıyla çıkararak okuyalım. Ik, ik. Şimdi ninenin kutusuna atlayacaklar. Atladı. Okuyoruz. In. In. Mamanın sesine sıra geldi. I atlıyor. Atladı. Okuyoruz. Im. Görüyor musunuz çocuklar? Yavru tavşan da annesine gidebilmek için I sesiyle beraber kutucukları atlıyor. Şimdi kutucuğuna atlayacaklar. Evet, atladılar. Bakalım bu kutucukta hangi hece oluştu? It, it. Şimdi de yağmurun, yayanın, yüzmenin yi sesine geldi sıra. I sesiyle yavru tavşancık atlıyor, atladı. Okuyalım bakalım. Bu hece ne oldu? Iy, iy. Sadece bir kutucuk kaldı. Radyo, Rize derken çıkan kutucuğuna atladılar mı? Ondan sonra annesine kavuşacak. Evet, kutusuna atlıyorlar ve atladılar. Şimdi kutucuğundaki heceyi okuyoruz. Ir. I sesi yavru tavşanı köpekten kurtarıp annesine teslim ediyor. Evet. Annesi de ona teşekkür ediyor. I sesi şimdi geri dönmek zorunda. Yine kutulara atlayarak. I sesi yavru tavşanı annesine getirirken kutucuklarda iki sesli heceler oluşturdu. Onları okuyalım önce. Il, ik, ın, ım, ıt, ıy, ır. Bu hecelerin başında I sesi var bakın. Hepsinde I sesi var. Şimdi I sesi sessiz harflerin sonundan atlayarak gidecek. Bakalım yeni oluşan 3 harfli heceler neler olacak? I sesi ır hecesinin sonuna atlıyor. Evet, atladı. Ir hecesinin hem başında hem de sonunda I sesi oldu. Şimdi bu sesleri sırasıyla çıkararak okuyalım. Ir. Şimdi I sesi sırayla diğer kutucuklara atlıyor. Biz de okuyoruz. Iyı, ıyı. Itı, ıtı. Imı, ımı. Inı, ını. Ikı, ıkı. Ilı,
ılı. Bir de ı sesiyle başlayan bir kelime öğrenelim. Bakın bu ırmak. Irmak denize akan büyük akarsulara denir. Şimdi sizinle bu küçük metinimizi okuyalım. Kayık, ırmakta iki kayık, ırmak akar, kayık akar, okan kayıkta, ayakta, okan kayıkta otur. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Çocuklar, size tavsiyem izledikten sonra bu videoların sesini kısıp tekrar kendiniz okuyarak tekrarlamanız. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.